bukan siapa-siapa dalam dunia ini tanpanya, tapi seringkali lalai untuk menghadap dan memohon kepada-Nya. Bersyukurlah apa yang selama ini kita dapati dan kita nikmati, karena kita tidak akan tahu apa yang akan terjadi hari esok. Ketika lahir dua tangan kita kosong, ketika meninggal kedua tangan kita juga kosong. Waktu datang dan waktu pergi kita tidak membawa apa-apa. Jangan sombong karena kaya dan berkedudukan. Jangan minder karena miskin dan hina. Bukankah kita semua hanyalah tamu dan semua milik kita hanyalah pinjaman? Tetaplah rendah hati seberapapun tinggi kedudukan. Tetaplah percaya diri seberapapun kekurangan kita. Maka dari itu tetaplah bersyukur pada nikmat yang masih ada. Dan selalu bersabar, berlapang dada ketika ujian melanda. Ya Allah, tolonglah kami agar selalu berzikir mengingat-Mu. Bimbinglah kami agar selalu bersyukur dan memperbagus ibadah kepada-Mu.